Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Papa ndithu timati yalagwa chifukwa magalimoto aboma a MCB achipani cha MCB ngati amene wakumakuwidwa kuti savota kana kumatchula dzina la president akale imene ndithu yalagwa. By the way, Afrobarometer ndithu ana mukafukufuku wawo anati ngati pangakhale kuti tipange tivote panopa ndi kuti MCB itakuluza topeza ndithu 29% kumaso DPP ndimene ngawine ndi 43%. Ndiyebe anyway awo ndoti ndamene analosera kuti Joyce Banda aluza zinathekadi choncho zambirimbiri ndithu amatha kuyankhula choncho ndithu iwo ndamene amakhala kufufuza zokhuzana ndi zimenezisi. Ndiye mmene mukuonera mukuti apo ndithu yalakwa ndithu yayi komabe aujina chimwendo Banda anayankhulaso motere. Ina kuyankhula kumtundu wa Malawi pazimenapeza koma ndifuna ndinenepo moona mtima kuti sizoona ndi zinthu zimene ndikudzikana kuti izi sizoona chifukwa Amalawi background akudziwa amene boma la DPP linaonekera chuma cha dziko la Malawi. Amalawi background akudziwa anakhala mwana atsogolake ndi ena tinakati kapena Amalawi afuna ayesa atsogoleri ena koma atsogoleri omwe amene adaononga dziko amene adaononga chuma cha dziko amene adaononga amene akhala ndi katangalo oposa mpano makabweza ndalama kwa mwenye Amalawi amene onse Amalawi amene anthu angakhulupirire mukumbo ati DPP machito panga press conference ndalama zidandira kwa mwenyezi tofuna lekabweze mukumbukiranso DPP machito tashoda tibe ndalama ati aya Malawi mukathe kudya ulozi wala mukatopanga mene mungapangire Amalawi sangabwerere ku DPP olopata khawuti pali mavuto mdziko Amalawi they will not go back to Democratic Progressive Party izozo ndi nene mumveka. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.